Депутат, это, наверное, уз ни быръе. Али кылӥськизы, что чеченец перелез ещё списоке пыртэ. Али вылысь туж информация кылэ, что со чеченецез ик, нош праймеризэ, предварительное голосование, нош ик со списоке пыртэмын. Кызьы тӥ ужаськоды вообще? Уважаемые коллеги, я призываю вас соблюдать культуру дискуссии. Понимаю, что многое хочется сказать, порой нелицеприятно, но давайте оставаться, не опускаться до каких-то... Азинтон сярысь ӵектонъёс воштыса сётӥ ни. Но всё равно вераме потоз ни сярысь. А спектакль историкъёс, историк портысен. Историзэ тодӥсьтэм калык со синтэм адями кадь. Со азьлань улонзэ но уг адӟы. Со пичи пинал кадь, сое кытчы ке кулэ, отчы кыстыны луэ со калык. Озьы шуо еврейёс. Инмар выжыос. А? Инмар выжыос. Инмар выжыос, да. То есть со асьмеос историмес ум ке тодӥське, значит, котьку, вот, соин ик асьмелы калыкез историмес сётӥське. Дышетон программаос кылдытоно. Сотэк асьмеос, если калык тани шедьтӥды ке, а кызьы калык, кызьы весь тани зэ, вить-куать ар дауръёс талэсь, да? Соку солэн сюлмаз йӧтэ. О, кыӵе мар, азьло адямиосмы, дедушкаоссэс весь кариллям, соку солэн самосознаниез будэ. Вот соин шуисько, да? Вот. Удмурт кыл сярысь верам ке, тани 30 процентэз гинэ удмурт нылпиосын, нылпиосмы Удмуртиын дышетыны быгато. Нош ӟучъёс дышетыны быгато 100 процентэз. Со равноправие со ӧвӧл. Мынам, тӥ кызьы малпаськоды, мынам со удмурт калыкез ям потэ, удмурт, ям шуисько. Удмурт калыкез, со кылзэ но, но со международный документъёс ке, со дискриминация полностью. Дискриминация шуиське со, со близко граничит с дискриминацией. Ну, дискриминация, может, уг быгаты, да? Но граничит точно могу шуыны. Вот, соин, конечно, та ужпумез консультативный комитет но луиз, Удмурт Кенеш но луиз. Сразу уг шуиськы. Но азьланьтоно. Собере калыклэсь правоосыз, я тоже дышетоно школаын, мынам тани программае но вань, организация объединённых наций, мон со программаез но вайи. Так, ну, со тоже уж нуиське. Но со начальный классъёсын, старший классъёсын, со, мон уг тодӥськы со программаез, асьмелэн кызьы со мон. Но 1912-тӥ арын Ангела Меркель 16 ноября вуиз Санкт-Петербурге пумиськыны Путинэн. И Ангела Меркель шуэ тазьы Путинлы: тӥляд тазьы калыкъёслэн правоосыз сытъясько. Нош Путин но шуны, видимо, ӧз вала, но шуиз: черкын ке кырӟа сектысь нылъёс еврейлэсь чучелозэ сантэмазы. Вот ведь какой ответ. Со, видимо, со совсем вал, мар-а. Удмурт Кенешлы всё ж таки просветительской ужзэ азьланьтоно. Со лябыт ни асьме Удмурт Кенешен. Калыкез югдытон шуиське. Котькыӵе удысын. Дышетскон гинэ ӧвӧл, солэн ужын правоосыз, шутэтскон правоосыз, так. Но кыӵе солэн аслаз обязанностез, калыклэн тоже. Они неотделимы, что права, что обязанности. Кудӥз дальше в выборах не участвовать кариське, выборъёсын. Ну, то есть, видимо, признать придётся, что туэ тани ми кылем арын городской думае выборъёс кызьы ортчизы асьмелэн. Одӥг удмурт но ӧз пыры депутатъёслы, а нош одӥгез фамилиен депутатъёс уг кутскы. Тоже сравнение. Вот это, та удмуртъёс куддыр шуо, оло кытчы но, богась ик мынӥськоды, вот, а так, соин сэрен ик ужан быгатоно Общественной палатаос. Общественной палатаос, значит, республикаын вань, районын вань. Отын туж тодмо, тодмо адямиос асьмелэн. Соосын, соос влиятельной адямиос, соосын тоже одӥг дышетскыса ужано. Отчы кинэ, ну, асьмелэн удмуртъёсын тоже ужало. Табере калыклы бере, тодӥськоды, а кинлы кулэ на удмурт кыл, если калыклы бере? Вот и та пумысен Геннадий Михайлович Корепанов калыклы шуиз вал. Одӥгаз сессиын но, то есть пичи кенешын но шуиз вал, валаськыны. Кулэ удмурт калыклы программа национальной безопасности. Ну, калык, видимо, сое ӧз вала. Со, видимо, шуыны малпаз, мар со кулэ комплексная программа развития нации. Нации. Да, так ведь? Озьы малпасько, котькуд удысын, не только кылын гинэ, ну, сельскохозяйственное, кызьы азинтоно хозяйство, промышленностез но, это физкультураез но, хоть мае. Вот, комплексной программа. Но сое, со бордын на всё равно кутсконо вылэм. Но отын кулэ туж валась адямиос, правительство задание сэртэ вуэ. Сыӵе решение кутсалмы ке, можно салмы. Пичи Кенеш, даже лыктӥськом ке Пичи Кенеше, особенно ёросъёсысь лыкто адямиосмы, неподготовленно, дасямтэесь, да? Вот. Вераськонъёс мынэ ке, соос, особенно ёросъёсысь, со пукогес, кылзӥськогес больше, а городысь адямиос тросгес верасько. Вот, соин ик мынам, чтобы Пичи Кенешез подготовлен, дасямтэесь мед луоз азьло ик. Кулэ вылэм Пичи Кенешын комиссиосын ужан, сыӵе комиссиос, кытын со, сыӵе комиссиос вань исполкомын. Соку, наверно, ӝоггес но ортчытсалмы, и вот, плодотворнее кулэ. Вот, сыӵе предложение кулэ вылэм, малпасько мон, но кызьы шуод тӥ. Исполкомысь кулэ потэ вылэм ужасьёссэ бадӟымгес, кызьы шуо, шарагес, соос кызьы ке гожтэмгес кадь ужало потэ мыным. Заседаниезы луэ ке, соос протокол гожто. Вот со протоколэз котькуд ёросэ келяны кулэ. Ёросын тодыны кулэ со, кыӵе протокол, кыӵе решение кутэмын. Ведь сое не обязательно газетэ гожтыны ини, да? Можно, али котькинлэн вань интернетэ гожтыны, яке ужын вань, вот интернет. Ваньмыз ӧвӧл газетэ кулэ, со калык мед тодоз. Интернет котькытын уг кутны Удмуртиын. Собере лэсьтылысалмы ке асьмеос занятиос, тазьы семинарской, ёросъёсын тоже, вот. Ой, луысал. Ну, вера, конечно, можно это, да? Кыл со, кыл. Но уже кутскиськод ке, конечно, асьмеос быгатӥськом на сое, штатмы но туж пичи, так, пӧртэммы но, вот, тоже сое эскертэк уг луы. Ну, кадръёс сярысь уже вералляны, кулэ асьмеос и биологъёс но, химикъёс но, физико-технический лицей но кулэ асьмелы, химико-биологический но лицей кулэ асьмелы. Ну, собере конгрессъёслэсь но удмурт съездъёслэсь решениосыз синвуын возёно котькуд ёросын. Со программаосты, решениосты, соосты быдэсъян бордын. Вот сыӵе мынам вакчияк, ну, кема вераськонъя шуом. Да? А конгрессэз сярысь мон, Валерий Петрович, мон солы туннэ гожтӥ, сётӥ, ну, со, наверно, асьмелэн туннэ ужпум пуктӥсько. Ну, в основном-то мон вераны лыктӥ. Тау, тау, тау. Шуоно, асьмеос тани ялан фокусироваться кариськиськом кыл укре. Зэм, туж бадӟым адӟон со. Уродзэ адӟон. Со пырак лыктэ асьме шоры. Кызьы ке пумитэ, пеймыт уе, машинае лыктэ, син азе мар-мар юдыса, тон кожыны кытчы но уд быгатӥськы. Сыӵе состояние асьмелэн кылмы. Зэм, тани туннэ съездын вераськемъёс, сыӵе-сыӵе программа дасяськомы, сыӵе-сыӵе Госсоветэ вазиськиськомы, сыӵе решениос кутӥськомы, мыным ӧжыт оскон сётэ. Со быръёз шуыса. Асьмеос кырмиськимы ке зэмзэ но, сое быдэстон понна. Но туннэ мон паймыса учки асьме съездамы куинь муртэ адӟи наушникъёсын. А со наушникъёсыз сярысь мон кемалась олокытын но вераськисько ини. Асьмелэн со кылъя законмы, удмурт но ӟуч кылэз кун кыл карыса, сётӥз асьмелы право котькытын вераськыны асьме удмурт кылын. Но тани та аудиториын кык-куинь мурт удмурт луысал ке, мон быгатысал-а удмурт сямен вераськыны? Правое вань мынам, но смыслэз вань-а? Мынэсьтым верамме пукись адями уг ке вала, мар понна мон сое верало? Мон тани та малпанэз олокытын но вералля ини. Глазовын конференция вал, Флор Васильевна сӥзем конференция. Мон быдэс арня электронной почтаен вераськи, а луоз-а мынам отын аслэсьтым докладме пленарной заседаниын вераны. И в конце концов, уз. Уз лу, малы ке шуоно, аудитория ӟуч. А туала арын, электронной арын, шуг-а асьмелы лэсьтыны синхронный переводъёс? Синхронный переводъёс лэсьтыны кулэ. Асьмелэн удмурт театрамы вань синхронный перевод. И куинь-а, мар-а адямиез мон адӟи, наушникъёсын кылзо со. Значит, вал тани та заседаниын синхронный перевод. А сое тросэз уже кутӥз. Азьмуртмы но сое ӧз куты. Кык азьло азьмуртмы, ире азьмуртмы но. Соос уг валало удмурт сямен. Соос ӧз кутэ сое. Значит, со вераськонъёс соослы палэнтӥ кошкизы, соослэн вӧзазы пукса переводчикъёс луыны кулэ. Если аудитория, быдэс аудитория трос люкетэз уг валало, то есть валало, а кӧня эскерыны ке уг вала, со кудря вӧзазы пуктоно, адямиосыз вӧзазы пуктоно, если синхронной перевод ӧвӧл ке. Со основной малпанэз сыӵе карыны. Сыӵе практика, мон Казане лыктӥ кыӵе ке конференция, значит, регистрация дыръя шуо: вот ваша переводчица. Кандидат наук, языковед. И со конференция мынӥз, только пленарное заседание, и кык часысь тросгес со мынӥз, 80 процентэз отын бигер сямен вераськиз. Академикъёс, профессоръёс, докторъёс. И мынам переводчица основной малпанъёсыз весь вераса мынӥз. Мон даже тросгес тодӥ, кадь потэ мыным, со веранъёс сярысь, потому что мынам на по ходу аслам конкретной юанъёсы кылдо. А со тодӥсь мурт сое валэктэ. Так вот, мыным потэ, со программаен, комплексной программаен, тани та ужрадэз кудӥз сярысь мон али верасько, сое чик но шуг ӧвӧл быдэстыны туала арын, сое пыртыны кулэ. Табере комплексной программа шуиськом ке, дышетскон удыс, на самом деле. Михаил Григорьевич туж шонер вера. Министерство образования котьку мед люкаськомы. Чылк, чылк, чылк. Докладъёс, отчётъёс сётэ. Котьку но. Ваньмыз соослэн умой. Будэ. А Министерство образования быдтэ асьмелэсь удмуртлыкмес. Сами. Туж. Больше номыр но кулэ ӧвӧл. Удмурт муртэ садике ысто удмурт кылэз тодӥсьтэм муртэ. Больше номыр кулэ ӧвӧл. Всё. Пичи муртлэн йыраз пыӵа. Адӟе ке удмурт кылын бабушкаен гинэ, дорын гинэ вераськыны луэ. А потӥськод ке, со ӧвӧл. И со пыӵа ведь со отчы. Со пыӵа. Вот мон туж тау карисько Ну, семилеткаын мон ини ӟуч школаын дышетски, но начальной школаын мон дышетски удмурт кылын, со удмуртлык мынам пушкам пыӵаське. А пыртоно программаез пыртоно ӧвӧл-а, но со программа быдэсъяськись мед луоз, со понна кин ке но отвечать карись мед луоз, солы коньдон висъемын мед луоз. А так гинэ гожтыса, умой сочинение гожтыны, наверно, луоно, но со асьмелэн, если та правоен герӟаськемын ке, ведь та, со право мед быдэсъяськоз. Табере со комплексной программаен школаос пыро. Малы ке шуоно, гуртэ утё. Гуртэз утёно. Со комплексной программаен гуртъёсыз утёно. Ӟуч гуртъёс, ми котырын ӟуч гуртъёс тросэз быризы ини. Удмурт. Айда ӟуч гуртъёс удмуртазы ини. Малы ке шуоно, пичи гуртъёсыз поттӥзы вал центре, со ӟучъёс вал, шуом, и отысь ӟучъёс кошкизы, удмуртъёс кылизы. Милям гуртмы улысь кусок акша вал, глазаз ӟуч кусо, русская коса, табере кык удмурт кусоос быризы ини, ӟуч кусо луиз ини удмурт кусо, но удмурт кусомы но, это, удмурт кусомы удмурт кусо луиз, но со ӟучо-удмурто кусомы но милям быре, милям тани ворсаськоз ни школамы, потому что пиналъёс ӧвӧл, егитъёс кошкемын, нылпи вордӥсьёс ӧвӧл. Озьы быре, быре инъетэз удмуртлыклэн. Удмуртлыклэн инъетэз быре. Мон толон учёнойёслэн юртазы доклад лэсьтоно луи литература сярысь. И отын мон ӟечкыса гинэ кошки туж сюлэмме вӧсь карись удысэз. Но татын мынам сое тоже тани та комплексной программае пыртоно ке, сое гинэ басьтэме потэ. Ну, веразы ини, книга поттыны али туж шуг. Уката ик удмурт книгаез. Лыдӟись ӧвӧл шуса, лыдзэ пичи каро, и коньдон ӧвӧл. Но ужпум асьмелэн гожъяськисьёсмы удмурт книгаосыз поттӥсько ке но, трос-а, республика сое уг тоды. Асьмелэн республикаын удмурт кылэз тодӥсьёс ялан кулэсмо. А тросэз, тросэз калык, республикаысь калык, со писательёс вань-а, ӧвӧл-а, уг тоды. Малы ке шуоно, соос ноку но лыдӟемын ӧвӧл, ноку но соослэсь син-шоразы со удмурт кылын потэм книгаос йӧтылэмын ӧвӧл. Озьыен, писательёслэн ужамзы, если, шуом, ӝыныё гинэ пайда сётэ ке, или ӝыныёлэсь трослы ӧжытгес, мар понна соос тыршо сое, сюлэм висёнзэс, соос юнме гинэ сое, ужтэмлэсь уж мед луоз шуса гинэ уг гожъяло. Соослэн кытысь ке но тодэмзы, кытысь ке но малпамзы, улонлэсь чакламзы, сюлэм висёнзы, со пыр кызьы ке но ӝутыны калыклэсь сознаниезэ, калыклэсь ужасьзэ. Уг тоды, уг ужа, со мае лэсьтӥськом, уг ужа. Значит, ӧвӧл переводчикъёс. Ӧвӧл ӟуч кылэ берыктӥсь переводчик. Али ужа Демьянов, Анатолий Демьянов, тани али тоже Кизнерын дышетске пияш со. Вот, но со тоже аслаз солэн выжыез удмурт ке но, удмурт кылэ со уг тоды. Подстрочникъёсын. А подстрочникъёсын нырысь ик верано, со качество чылкак мукет. Зэмос литературазэс яратӥсь муртъёс ноку но подстрочникъя уг берыкты. Со Эстония куке но милем ӧтчазы. И писательёсыз люкаса вераськон ортчытӥмы милям делегация. И мон юай переводъёс сярысь. Али пе милям дышетске Киргизиын одӥгез, али пе дышетске Молдавиын, потому что со таиз киргизъёсыз берыктыны турттэ, таиз молдаванъёсыз. Кылэз тодӥсьтэм муртъёслы соос переводить карыны, берыктыны уг сёто. Подстрочникысь берыктон со суррогат. Вот тӥни сыӵе мынам тоже туж бадӟым проблемае. Переводчикъёс кулэ дасяны, программаен. Мон но именно туж шонер малпам, котыр ласянь малпаськыны кулэ.